lokal. Idol Dennis, go ahead. Nakasaganan ti signing itinagbaytan ti SM Cinema ken ti Lawag City Government seknang kadatoy lungalong iti kanlabes nga may kan kuma iti libre apan nagbuhat ti sine dagiti senior citizens kasama ti persons with disability iti Lawag City. Segon iti SM itangal daw 10 o'clock iti panagpindirma iti management ti SM Cinema. Adwana iti city government babaeng kini Mayor Kion kini Vice Mayor Carlos Parinas nga siyang propose iti reto libre apan nagbuya dagiti senior citizen iti Lawag City. Malagik mede kalabes ket rimor iti issue nga dati ordinansa ket dapat 50-50 ibadan iti pagdurasa ket mamantono madamdama no anya iti linaon dati MOA nga pirman itinagbaytan ti city government kasama ti SM Cinema. Maragsakan met dagitay agur-uray iti retoy nga panag gabutan na nakakamat ti kalabes nga dandun ti libre panag buwet sine dagitay citizens ken PWDs nga agpas time iti natakamat ang mall. Iti agday ti abiyang iti city government dakkel abanag datoy sigon kini Vice Mayor Carlos Parinas gabutan dan iti update na seknan iti mununan nga kalikagom na may pain ti libre nga po nagbuhat sine dagitay PWDs ken senior citizens iti sirad ti Lawaga. Idol Dennis Alipio, Tatak Aramen.